karong Karbi long pini lamazan ke alo non kimi alun kana arjan ma video album iltum prabjin pen ser production ng laloi ta prang po lasipini Labangso alun ga jana pathak le tum Labangso lamazan pen ang to nai lonang to tang te a video le start lonang alun kana arjan ma video album amen ke Rahi Kachedon Labangso kana arjan ma video album long uwi ki men ke thangklong chepa jana bang fu bang pitum alang tum men Joyram be lapen Klirmina bong pi alang tum han project ban silutum Labangso kana arjan tum chepa thiklong po alang tum phan Rahi Kachedon Labangso lenjer kritung pela henlo kache thangklong asengar tum singbai tiso lapen juti terang pi alang tum ase pensilutum Labangso alunjer mate lukajan tum ajri long po Labangso lenjer phan music video na bang phuamen amit rong pi Rahi Kachedon Labangso alun kanarjan mate video phan direction dun abang phuamen Joyram be lapen cameraman mate editing abang phuamen basista Hensek lapen dode phelong cerap tutun abang piemen prima teron pi Iritum Labangso kanarjan mate video album iritum prabjin pen share production nang laloi ta prang po asiritum full alun kanarjan itum chonghong ding lonang nantum lason alamar jan mate video lang iberte nantum Hensek channel subscribe non pinil amadang lansi kang tonlo kur bangthu